Le vawizan hin Emmanuel Ramthienghlim Tuolor ka YouTube channel-a hmasa takin ka lo lawm lut che. Chibai thaw phawt ei ta. Le vawizan ei hung suklang ding chu Fiemthu Lawrkhawm ziektu Emmanuel R Tuolor a hriet lar kha vawizan hin inpawlpuina ei hang nei ding a na. Hi hi ama hi hla hmasak lai khan MA History khawm first class-in a lo zo a. Tlangval suong um em em, kohran rama le society, social-a khawm ni sien la, iengkima mi hmang tlak le inhmang tak tlangval ei hang nei hi lawm um ei hang ti a. Chu ruol ruol chun Fiemthu Lawrkhawm khawm hi a hung ziek suok a na. Tulaia ding chun thil intak tak a ni ta a. Chuleiin ama inthawkin inpawlpuina ei hang nei ding a na. Hi hi ieng am, tu tu am a lo rawn a, Fiemthu Lawrkhawm a ziekna dinga hin ama an seng ngei am a ni ti hai kha zawna ei hang pek ding a na. Tuhin a hmasa tak zawna dingin ei hang lut nghal ding ni sien la. Fiemthu Lawrkhawm a ziekna bu chu hi hi hang suklang ei tih. Hi hi ama kut suok ngei a nih. Hi hi i lo ti am a ni chun, ni khata minute 15, minute 15 ei ti diem, ni khat sunga innui hi a ṭha an ti bawk a, saphaiin. Hi hi i lo ti am a ni chun innui ngei ngei ti ti chu hmasa taka ei lo hril nawk dawr a se. Zawna hang lut ṭan nghal ei tih. Hi i nu le pa hming, i umna khuo maw. Hmasa takin i nu le pa, i umna khuo le u reng iengzat in um ti khan hang hril pek la. Ka hming chu Emmanuel Ramthienghlim a nih a, tuhin Haflong Hunveng, Dima Hasao-a Hunveng kan um a. Ka nu le ka pa chu, ka pa chu Pu Rangkung Tuolor a nih a, ka nu Pi Siemkim Tuolor a nih. Chun u reng hi paruk kan um a, far pakhat kan nei a, kei hi naupang tak chunga mi ka nih. A ṭha, lawm um e, next question hang fe nawk nghal ei tih. Fiemthu Lawrkhawm i hung buotsai tum dan hi tawi tein hang dang pek nawk la. I hung buotsai tum dan ti khan hril ding rem chu. Buotsai tum dan khan chu lo tuin chu ka buotsai ta sa nia maw. Hi hi Fiemthu Lawrkhawm ti hi ka lo ṭanna, siem ka lo tum lungrilna chu 2019 lai dei khan ta, tuin 21 an ta, 2021. 2019 khan Hmar hin ei la nei ngai naw niin ka hriet a, ka la tiem ngai meu naw a, la hmu meu naw a. Kha lei khan a ṭha tam, a sie tam, a thu kha a umzie um tam, um naw tam. Pakhat bu pakhat nei ve reng reng ei tiu, ei hnam hausakna ding khawm ning a ta tiin. Lekhabu long exercise ka thaw a, compile ti ngai te. Lak khawm le keima inthawka i ṭhen ṭhen suok maw kha ngai kha. Chun mi ṭawngbau a inthawka suok written um lo. Source dang dang Facebook, WhatsApp ti hai inthawka data ka lo collect char char a. Compile ka thaw a ni chu. Iemani tawk khawm kan tul renga chanchin fiem ni zan deu deu khawm ziek sa um bawk a nih. Chu chu, chu ang ṭan pei chun long exercise-a chun ka hung ziek hlak char char a. 2021 a hung ni khan, points kha 500, topic 500 ka ziek tling ta khan a sut a awm ta e ka ti a. Kha khan mi lekhabu lo sut ta hai ka rawn a. Type mi thaw pektu ding hai khawm ka ngaituo a, chu chu zo kan hung sut a nih. A ṭha, ok. Tu khan next-a zawna ding awm tawk chu ka hung siem angin a lo dang ta a. Hi hi Fiemthu Lawrkhawm hi ama inthawkin suok tam tak a um ti kha ei hang hriet a. Lawm um ei hang ti khawp el a. Lekhabu dang dang rawn lo rawn sien la khawm, ama inthawkin idea ṭha tak tak ruol le pai hai inthawka hung suok ngei a nih ti kha ei lo hang hriet ei hang nuom a. Thil ṭha tak a hung buotsai a nih ti kha ei lo hang hriet ding ni sien la. Tun next question-a ei hang fe nawk ei ta. Fiemthu Lawrkhawm i hung buotsaina dinga hin hun iengzam, ni iengzam i hmang a, hun i khawral dan hai mi hang hril pek nawk la. A ṭha. Fiemthu Lawrkhawm hun ka buotsai dan a, hun ka hmang dan tak chu a fala hun pek hi ka nei ngai naw, kar chang chu hun ka pek deu chang khawm um tho a nih. Pek naw tawp kha chu thil thei lo a nih. Ka buotsai dan tak nakie khan ka zuk hril sa naw pakhat chu, hi Fiemthu Lawrkhawm tuta bu a zieka um hai translate dam a ni chu. Mobile apps dang dang ka download a, Fiemthu Lawrkhawm hai kha sap ṭawnga mi hai kha ei ṭawngin kan la ta, ka ziek lut a ni chu. Chun source dang dang ka ti ang deu khan, lakna kha lekhabu ziek ka hmu naw lei khan lekhabu inthawka mi chu ka lak sawng naw a, phone hmang ṭangkai a ni deu tak a ni chu. A ṭha, lawm um e, tuta ei hang hril, ei hang ngaithlak ang khan, hmun tam taka mi a zawng ding ni sien la chu kum khat khawma a zo naw thei a. Kha lei khan ama idea tam taka inthawka a hung suok a nih ti kha chieng takin an lang a. Lawm um ei hang ti em em a, ei lekhabu nei hai hi lo hang uksak inla, lo tiem ngei dingin ei hung infielin ei hung inngen ni raw se. Hi lekhabu i siemna hin sponsor-tu che an um am, annawleh nang le nang in finance ti mi hang hril pek nawk la. Hi lekhabu sut ding hin, Sponsor kha kan zong ve a, kei khawm mi ieng te te chu nara chu ka hmu zo hlawl naw a, pakhat khawm kha, ka zong zong na khan, dik naw khawm chu ni bawk a ta ka ti a. Ana chu ka ngaisit chuong naw a. Ei lo mihriem ei lo harsat lai khawm intuok thei ta. Chu ka sunghai ka biek a, ei ni thaw lei ti, thaw ngei ta ni chu ten ti khan, huoisen tak khan kan rang thaw a. Sponsor kha cheng khat el khawm mi sponsor tu um naw a. Finance ka pa lo mi finance vong a nih. A ṭha lo um. Sponsor tu lo zong sien la khawm tuta ang hril ang deu khan lekhabu tieng pang hi chu ei lo inhnikna khawm a lo phak zo naw khawm a ni el thei a. Amiruokchu tuta ang a tlang khan sungkuo inthuruol tak an nih. Ama an a ngenna kha a pa in a lo pawm pek a. Chutaka inthoka lekhabu hi a hung suok a nih ti kha chieng takin ei hang hriet a. Lawmum ei hang ti khawp el a nih. Next a hang fe nawk ei tih. Hi lekhabu i siemna dinga hin ruol le pai i nei ve am? Annawleh nang i khara i siem el am a nih ti kha nang hril pek nawk la maw. Naw. Tuta zawna kha i fiemthu lawrkhawm siem ding hin ruol le pai i nei am ti kha. Ruol pakhat khawm ka nei naw, thil ang sut ding a ni lai khan ka hmang ṭangkai a. Pahni chu ka hang sawr ṭangkai a, ziek le translate hun sung po po kha chu tu khawm ruol hmang ṭhak lovin ka khatin ka ziek suk char char a nih, long exercise a khan compile ka thaw char char a nih. Sut tawm khan chu ka sutna ding hai tu dawr a feng ka ta ti hai chu idea ka hang lak ve ta. Ka suklang ka ta, hi lekhabu buotsaina dinga hun, kawng iengkima mi ṭhangpuituhai, sutna tieng le typing tienga hma mi lapuituhai, tlangval JR Sandam le Pu Rangli Linsong te chunga YouTube channel fe thlengin lawmthu an chunga ka hung hril a nih. A ṭha lawmum kha tuta ei hang ngaithlak khan, lawmthu a hung hrilna kha i lawm taka lo pawm pek dingin ei hung fiel nghal cheu ni sien la. Chun hi thil ṭha tak a hung suokna hi ei hang ngaituo chun, thil harsa tak a ni a. Chun ruol khawm nei ṭhak loin kut ziekin a ziek suok a, typing hai an thaw tir a na. Taima tak tlangval fel em em a nih ti chu a vel lei lang hril nawn nawk ni sien la. Chu next question a ei hang fe nawk a ding a hin. Hi fiemthu lawrkhawm hi, bu khata iengzatin am i zawr a? Chun tuhin a sialna dingin khawlai bik am, khawlai book room am i sie a ti kha mi hang hril pek nawk la. Hi fiemthu lawrkhawm, a zawr man chu bu khata hin cheng 100 a nih a. A ka sut man po po hang hisap khan a bu a ka 200 copies ka sut a nih a. Amiruokchu a rengin zawr lang khawm sing le ti chu ka la loss a na. Dan takin zawr dik lang khawm. Amiruokchu a hlawk ti kha beisei kha ni chuong naw a. Ei hnam ta ding khawm a ro pakhat ve a ni thei kha ka lungrila thil lien tak a nih a. Ka siena hai chu Muolhoia EFCI book room a sawn hmu thei zingin a um a. Chun, Hmarkhawlien a khan copy 10 ka chawi a, amiruokchu an zo ka ring ta a. Manipur khawm kha five copies ka chawi kai a, amiruokchu kha ngai chu, special deu kan chawi kai a nih a nih. Chu A ṭha lawmum tu kha ei hang ngaithlak a. I hlawk tum beiseia a thaw an na ti kha chieng takin an lang a. Tuhin a nei po po zawr vawng sien la khawm sing chuong a la loss ding a nih ti kha ei hang hriet a. Chuleiin hi hi hnam ro a nih ti hi ama khawma hrein, ei hnam ta dinga thil ṭangkai tak a nih ti kha, a hung buotsaina san tak a nih ti kha lo hang hre inla. Tu khawma hi fiemthu lawrkhawm hi a dittu, a dit ei um a ni chun Muolhoi EFCI book room a sawn iengtik lai khawmin ei hmu thei a nih ti kha ei hang hril nawk ni sien la. A man chu cheng 100 chau a nih. A lo hang dawr sup sup inla ti chu, ei lo hang suklang nawk ni raw se. Chun hi lekhabu a siem hi lawmum hang ti khawp el a, hma tieng pei khawm hi lekhabu hi siem hi la tum pei am? A hmasak chun fiemthu lawrkhawm siem hmasak ka tum naw a nih a. Ka inchukna tienga mi deu awn khan lekhabu ka siem tum a. Khawm chu ka kha ni chuong lo, ei mi thiem hai rawnin ka hang tum a. Amiruokchu voi khat khawm lekha la siem ngai lo, experience khawm la nei lo chun, iengtin am hang thaw lang ka thaw ṭha lo dim ti leiin, hi hi la thaw hmasa ka ti ka ti a, hi hin fiemthu lawrkhawm hma ka la hmasa lem a nih. A ṭha el, lawmum kha ngai po kha, question ei hang siem chu a nih a. Ei lo hang hriet thiem naw, annawleh hi a sunga hin, iemani hriet thiem naw dam i lo nei a ni chun, iengtik lai khawma Emmanuel R Tuolor i hung rawn thei a nih. Ama hi Khuohmun Veng khaw sunga um a nih ti kha ei lo hril bawk ni sien la. Chun a hma tieng pei khawm hi neka ṭha lem hi buotsai pei dingin ditsakna kan hlan che a. Chun ama hi ei zuk ti tak ang khan ṭhalai rama khawm ni sien la, iengkima ei sawr a ni leiin, a lekha siem hi lo uksak ngei dingin, lo hlutsak ngei dingin ei hung fiel nawn nawk ni raw se. A ṭha, lawmum hang fe nawk pei ta, hi fiemthu lawrkhawma hin, a sunga hin ieng ieng am a um a, hi zamaw rawngkai tieng pang amanih, ieng tieng pang tak amanih ti kha mi hang hril pek nawk la. Fimthu ei ti hi, ei ṭawng khawm hin zam rawng kai fim hi ei hau nasa hle a. Fimthu thienghlim le hmanin zam rawng kai a tam lem a nih. A tam lem ang deu ti ang deu a nih. Chu hi taka fimthu lawrkhawm bua ziek hi chu fimthu thienghlim vawng ziek a nih a. Kha lei khan hun khawm a lak sawt a. Zam rawng kai fimthu ziek ding ni sien la chu, ni khat khawm ni mani tawk ei ziek hman ring um a nih a tam leiin. Amiruokchu zam rawng kai ṭhang ṭhak lo, fimthu thienghlim tak ziek suok a nih. A ṭha e, tuta ei hang ngaithlak ang khan, hnam dang ṭawng i van chuk ding a ni khawmin, zam rawng kai hin fim hi a het taka, fim hi min ei thaw hin mi en lawm taka, tuta ang suklang ang khan, amiruokchu tuta fimthu lawrkhawma hin zam rawng kai a, hienga fimthu, fim va thaw a, van nui ber ber ding a um naw a, thutak a ni ti kha chieng takin an lang a. Eini ruoi chu fimthu ei thaw hin zam rawng tieng pang hi ei lawm lem hlak a maw. Kha khan lo in tuta fimthu lawrkhawm chu, thil um ta sa hai, lawm um tak tak a ni ti kha chieng takin, ei interview host, ei interview guest a inthokin ei ngaithlak kha, ei lo hriet ding ni sien la. Chun hun tawp taka dingin, fimthu lawrkhawm hin thil pakhat chiah lang an tan ka ti. Lekhabu hi page iengzat chin i ziek bo a ti kha mi hang hril pek nawk la. Page ziek ding khan. I ziek ding khan. A4 size maw. Ruler mi 64 rupees man pa ka ti ngai te sa man pa ka chan zo vang a nih. Pen tu a ziek ding zon ta. Lawm um tak zet a ni khang po kha kei tieng pang inthoka question ka hung siem thei ni sien la. Emmanuel Ramthienghlim Tuolor hin YouTube channel a nei ve a. A YouTube channel hming chu Tuolor Journal. Journal maw. A la subscribe naw in lo um a ni chun Tuolor Journal channel kha lo subscribe seng dingin ka ditsakna kan hlan cheu ni raw se. Chun, kha po kha kei tieng pang inthoka zawna ka hung siem thei ni sien la. A hun hlu tak, hun intet ter tak kara hun a mi pek leiin a chunga ka lawmthu ka hril ni raw se. Ka lawm e.